Siema, Bartek z tej strony, kanał Coffee Doctor. Witam w sobotę, jak już pewnie widzicie. Jura 7. Ekspres zgłoszony na usterkę błąd 8. Znany błąd w ekspresach Jura, dosyć częsty, coraz częstszy niestety. I chcę wam dzisiaj na przykładzie tego filmu, poza tym jak rozebrać ten ekspres, pokazać jak możecie sami szybko, oczywiście z uwagą, ten problem sobie mam nadzieję rozwiązać. Zobaczymy, także zapraszam na nową naprawę. Słuchajcie, ja ten ekspres już odpalałem, masakrycznie chodzi, jeśli chodzi o dźwięki. Odpalmy go. Czy jest podłączony? Nie jest podłączony, no to prąd by się przydał. Wsłuchajcie się sami, myślę, że będzie to słychać na mikrofonie. Jak on chodzi, o ile w ogóle nie wywali błędu 8, bo mi wywalił raz zadziałał. To wciskam pokrętło. On w ogóle, no dosyć brudny ekspres. Widzę, że nawet nie chce pobrać wody za bardzo. To jest jeden problem. Pozapychany. Pokażę wam jak szybko poratować się z błędem 8. Jak rozebrać. No i będziemy pewnie go udrażniać, bo jak znam życie, obstawiam, że przepływomierz jest zakitowany kamieniem. Wyciągamy wszystko, woda z daleka, może nie tu, bo jak ją trącę, to może być mi smutno. I słuchajcie co? Jura. To na razie zostaje, woda wyjęta, prąd, klucz. Wyłączmy. Dwa wkręty. Widać je tu i tu. Jedna, druga. Ja już widzę, że, bo oglądałem ten ekspres przed nagraniem, że tutaj było kombinowane przez kogoś. Bo spójrzcie, jak tu jest poryty ten krążek, który trzeba, jak nie idzie palcami, a tu akurat poszedł, można taśmy dwustronnej użyć, żeby zwiększyć tarcie. No ale nawet wam pokażę to do tej kamery, która patrzy na mnie. Czyli to by była prawdopodobnie ta. Zobaczcie jak to jest, jak ktoś tutaj rzezi dokonał. Widzicie? Było to próbowane, pewnie nie w tą stronę, ktoś próbował przekręcić. No szkoda, bo te ekspresy są ładne. Jak się nie wie jak, to czasami warto do serwisu. Żeby zdjąć bok, to do góry, to nie zawsze idzie lekko. O, chodzi o to, żeby całe to kółko pchnąć do góry. Jak najprościej zdjąć ten bok. Żadna to wiedza tajemna, ale trzeba wiedzieć jak. Ekspres na bok, nie na przewodzie. I teraz wkładam sobie, ja mam taką metodę, są różne metody. Ja wkładam sobie tutaj coś plastikowego, na wysokości, jeszcze wam pokażę, tu są takie no żłobienia, więc jeden wkładamy sobie tu, zaraz to zobaczycie. Troszeczkę trzeba to podważyć, nie zawsze chcę wejść, ale damy radę, słuchajcie. Niewygodna to jest dla mnie pozycja, jak to zawsze powtarzam, o, może być, trzeba troszeczkę odsunąć ten bok w tym miejscu. Ważne, to jest bok z bokiem szczepiony, więc trzeba to wsadzić pod obie te warstwy. Drugą rzecz robimy mniej więcej na tej samej wysokości, na przykład tu. No i rzeź niewiniątek, drewienko, nie bijcie w plastik młotkiem, bo poszczerbicie go, zniszczycie. Drewienko i wybijamy. Czasem wychodzi łatwo, czasem wychodzi ciężko. Wypadł mi ten górny. Jeszcze nie idzie. Dajemy mu szansę. To tylko spadła klapka, nawet nie spadła, tylko się otworzyła klapka na kawę. Kawa się sypie normalne. Tu mi wypadł ten jeden element, więc go wkładam z powrotem tutaj. I tak się to, słuchajcie, robi. No, nie da się tu tego inaczej zrobić. W ten sposób się to robi. Już idzie. O, widzicie? Plastikowymi elementami, żeby nie kaleczyć tematu. I mamy bok zdjęty. Stan, no standard powiedzmy. Ważnej rzeczy nie powiedziałem, bo nawet nie zwróciłem na to uwagi. Tu nie ma śrubki, czyli potwierdzenie mamy, że ktoś tutaj grzewał, bo tu, co prawda ta jajeczkowata powinna być wkręcona tu. Dopiero po jej wykręceniu pójdzie wam to do góry. O tym zapomniałem, więc mówię teraz. No i co? Jak sytuacja wygląda? Tu mamy przepływomierz.
ale mi chodzi o to, żeby wam pokazać, co zrobić z zaparzaczem, jak go uratować. Na pewno, słuchajcie, rozpinamy wężyk. Teraz narzędzia. Jajeczko miałem przygotowane, czyli ten kluczyk, pokażę wam, ten kluczyk do Jury. Dobrze by było powiększyć ten ekran. O, to jest ten kluczyk, taki jajeczko. Jego można kupić w Norcie, dam wam link w opisie filmu. Ale tu się nie przydało, bo ktoś już tą śrubkę zajumał. I teraz wkręty. I tu ważne, zawsze na to zwracam uwagę przy Jurze. Tu jest wkręt. Tu jest śruba i tu jest śruba. Nie pomylcie tego. Tam, gdzie były śruby, wkręćcie śruby. Czyli tu, gdzie teraz kręcę jedna. Zniknę z ekranu, żebyście mieli na pełnym ekranie ekspres. Tu, gdzie teraz kręcę jedna, słuchajcie. Jak mi się uda, można sobie podgiąć. Mam za duży bit, nie wiem czemu. Nie, ten wziąłem po prostu. Tu śruba, może zacznę od śrub. Nie pomylcie, bo tu niżej jest wkręt, tu. To jest śruba wyżej, tutaj za tym zbierakiem fusów. Bo jak to pomylicie, można sobie narobić bardzo kosztownych szkód. Dlatego tak o tym gadam dużo, słuchajcie. To mamy jedno, czekajcie, sprawdzę jak z ostrością. I druga śruba jest tu. Teraz wam pokażę i śruby i wkręty, na czym polega różnica. Tylko się do niej dostanę, muszę tu głowę wsadzić. Druga śruba. Jedziemy z nią tutaj za wysypką. Lecimy z nią, słuchajcie. I tu mamy śruby już, ona nam nawet stąd może nie wyjść. No, generalnie trzeba ją wykręcić do końca. I teraz tutaj, żeby nie pomylić, wykręcamy i zaraz wam pokażę różnicę. Czyli tu i tu śruby. Tu wkręt. Na tym polega różnica. Chciałbym, żeby mi to wyostrzyło, ale nie chcę. O, to jest śruba. Widać, czym się różni. A obok leży wkręt. Ręce od kawy jak zwykle się telepią. No i mamy zaparzacz uwolniony. I teraz słuchajcie. Tutaj wszystkie jeszcze pozostałości nam opadają. I teraz słuchajcie, taka prosta rzecz, bo wiadomo, ja ten zaparzacz po nagraniu rozbiorę, pościągam boki, wyczyszczę wszystko ładnie, ale co możecie zrobić sami? Jakiś odtłuszczacz. Całego go zapsikać, tu nie ma żadnej elektroniki w tym zaparzaczu, słuchajcie. Cały zaparzacz porządnie zapsikać i dać mu odpocząć. Tu chcę wam pokazać taką metodę bez rozbierania go. No bo to już trzeba mieć jakiś kawałek wiedzy, doświadczenia, bo można go też łatwo popsuć. Myszka na bok, wszystko na bok, bo tu się robi ślisko. To samo widzicie. Tu, nawet może tak to zróbmy. Zawsze jest pełno kawy. W jednych więcej, w innych, słuchajcie, mniej. Taka to konstrukcja, no bezobsługowy zaparzacz, ale ten ekspres musi trafić do serwisu. Ja to powtarzam często. W zależności oczywiście od stopnia użytkowania. Tam do środka starajcie się nie psikać. W zależności od stopnia użytkowania musi do tego serwisu trafić na przykład po 3 latach lub po 2. To też zależy, ile tych kaw pijecie, słuchajcie. Albo a potem co 2 lata, ja tak uważam. Tak mi się wydaje, że to jest tak, jeśli w ogóle uogólniając, bo wiadomo, jeden pije 3 kawy w tygodniu, inny pije 15 kaw dziennie. Nie będę pokazywał palcem kto. Listen to me very carefully because I'm only going to say this once. Coffee. Black. Coffee. Black. While I've got your attention, there are... Coffee first. Ponieważ był problem też z przepływem wody, to sobie moknie, to musi sobie namoknąć. To zajrzyjmy w przepływomierz, jak on wygląda. Czyli tu go wypinamy. Tu zaglądamy. No i... no widzicie sami chyba, że w tych rurkach jest jakiś kisielek, więc należy obstawiać, że w przepływomierzu takowy kisielek też może być. Tutaj też wszystko sobie ładnie moknie w ekspresie, żeby co? Żeby łatwiej było nam to doczyścić. Strzykawa z rurką. Celem testu. No, nie wiem, wepnijmy się do wejścia, czyli do... Tu macie strzałeczki, ich pewnie nie widać.
do dolnej części przepływomierza. Ja i tak go rozkręcę, ale chcę wam pokazać, jak to sprawdzić. Uwaga, może chlapnąć. No, tu jest drożnie. Tu jest drożnie, więc można zakładać, że on się zapowietrzył. Albo te rurki już są tak skisielkowane, nowe słowo, że trzeba je i tak będzie wyczyścić obie. Ale my się zajmujemy dzisiaj zaparzaczem. No tu jest syf, zobaczcie. Tu jest syf, ja bym się nie chciał cały pobrudzić. Podwinę rękawy, trącając partnera kanału. No widać tu brud. Widać tu brud, słuchajcie. Widać, że to trzeba wszystko czyścić. Widać takie czarne farfocle w środku, ta uszczelka też jest czarna. To się dosyć łatwo czyści, bo wystarczy to porządnie wytrzeć, słuchajcie. I będzie śmigać. Ten idzie do pompy, czyli to jest wyjście. A tu mamy wejście. Wężyki do czyszczenia, ale to nie teraz. Nie to jest kluczem tego filmu, słuchajcie. Ten zaparzacz już sobie namógł, ja go jeszcze chwilę pomoczę. I trzeba go, słuchajcie, wziąć teraz pod kran, porządnie wyczyścić. Tak, bez rozbierania oczywiście. Film o czyszczeniu tego zaparzacza takim kompleksowym cały czas obiecuję, w końcu nagram. Także idę go umyć i za sekundę wracam. Mamy to. On jest tylko umyty, nie rozbierany, to co mówiłem. Jeszcze nawet trochę z niego woda kapie. Możemy go trochę przetrzeć, ale niech on sobie tu jeszcze schnie, słuchajcie. A my idziemy posprzątać ten bałagan w środku. Czyli tu wszystko ładnie trzeba wyczyścić, wyodkurzać. Tu musi być porządeczek, to jest w ramach przeglądu. No ale przecież wiadomo, no jak się już tu zagląda, to trzeba to wyczyścić. Proste. Wężyki do wyczyszczenia, ale no wiecie, nie chcę, żeby ten film trwał, bo to roboty przy takim ekspresie to jest ze 2 godzinki co najmniej. Nawet więcej, bo zaparzacz jeszcze będę rozbierał. Wszystkie wężyki wyczyścić, zdjąć drugi bok, który zdejmuje się dokładnie tak samo jak ten, więc tu na razie nie będę go tak demontował kompletnie. Ale tu już zróbmy porządek, bo będziemy wkładać zaparzacz po takiej domowej regeneracji, nazwijmy to, no bo to chcę wam pokazać, jak to sobie zrobić w domu. Przy kompletnym przeglądzie wymienia się też ten wężyk, żeby on nie był taki już zmęczony życiem. No ale tu mamy wstępnie posprzątane, przynajmniej w tej komorze, gdzie zaraz włożę zaparzacz. Ja używam, to już wielokrotnie mówiłem, CX80 Silicone Spray. Psikam tutaj na elementy, które nie mają i tak kontaktu z kawą, mimo że on jest dopuszczony do sporadycznego kontaktu z żywnością. I tu bardzo mało, to już było za dużo nawet, tylko na ten gwint. I teraz można, tu nie używam smaru. Teraz można tym zaparzaczem pokręcić, żeby on się przesmarował, ale widzicie, jak on mi zaczął już lekko chodzić? Czasami tutaj jest ciężko to przekręcić, a tutaj to idzie. Tu ma jakiś taki moment, widzę. Sprawdźmy to, nie. Po prostu mam mokre ręce. Ja sobie go zawsze, słuchajcie, ustawiam, że tutaj w tej chwili ta komora kawowa do oporu do góry i cofam, aż ona się schowa. I tak, w takim momencie go wkładam. Wiadomo, ta uszczelka do wymiany, główna uszczelka na tłoku, który widać tam, do wymiany, sitko do wyczyszczenia. Ja go tak oględnie tu umyłem, bo chodzi o to, powtórzę, żeby wam pokazać, że możecie to sobie zrobić sami. Oczywiście z zachowaniem tych wszystkich tutaj elementów dobrze wkręconych. To co? Wkładamy tackę, wkładamy wodę. Dostałem ten ekspres z tak wrzuconym filtrem do wody. Nie wiem, z czego to wynika. To raczej nie jest oryginalny filtr. Nie stosujcie, słuchajcie, zamienników.
Już lepiej w ogóle filtrów nie stosujcie, jak macie stosować zamienniki. Chociaż to chyba jest Claris? Nie, to jest jakaś chyba podróbeczka. Te zamienniki wam nie posłużą za dobrze. Są dobre zamienniki, ja nie twierdzę, że nie, ale skąd wiecie, które są dobre? Ja uważam, że jeśli już ma się Jurę, to albo stosować te filtry oryginalne, albo w ogóle lać z dzbanka filtrującego wodę, jak kto woli. Wodę mamy, tu mamy podpięte, zaparzacz mamy wkręcony, włożony. No to słuchajcie, odpalmy go. Odpalmy go, ja wam pokażę, jak to pracuje. Mam nadzieję, że ten prosty zabieg pomógł. No ale jeszcze musimy wyeliminować usterkę, że on nie pobiera wody. Odpalamy. Zapalił się, zaświecił się, nie zapalił. Zawór ceramiczny ruszył, słychać było. Co on tam chce? Naciśnij pokrętło. Widzicie, tu nic nie płynie. Trzeba mu będzie pomóc. Trzeba będzie mu pomóc, czyli tak, wyciągam zbiornik wody. Będziemy musieli, pokażę wam, jak to też może, dzisiaj takie chałupnicze metody naprawy Jury. Tak naprawdę jest pełny powietrza. Więc teraz łatwo sobie sprawdzimy, wyłączyłem z prądu, to najważniejsze, łatwo sobie sprawdzimy, który to jest wężyk, ten odpowiedni. No bo jak w niego dmuchnę, to wyleci tędy woda. Sprawdźmy to. To jest raczej od pompy, więc należy zakładać, że to jest od gniazda zbiornika. Czy tak? Tak, widzicie? Widzieliście. Czyli ten zostawiamy w spokoju. A czepiamy się tego od pompy. Nabiorę sobie tu wody. Może być ta. Spróbujemy po prostu pomóc mu w tym przepłukaniu. Zobaczymy, czy się uda, nie? To tak, musimy oszukać czujnik magnetyczny. Najpierw włączmy ekspres do prądu. Z odpiętym przepływomierzem on może pokazywać błąd, ale chodzi o to, żeby pobrał wodę. Odpalmy go, on pewnie pokaże brak wody. Zaraz wam powiem, co on tu pokazuje. Już oczywiście nie pamiętam, który to był wężyk. Uzupełnij zbiornik wody. Magnesik na jakiejś podpóreczce. Czy tyle mi wystarczy? Naciśnij pokrętło. Który to był wężyk, słuchajcie? Ten? Ten. No i teraz odpalamy pokrętło. Słyszycie? Jak zmienił dźwięk? On oczywiście pokaże błąd, bo nie widzi sygnałów z przepływomierza, ale chcę, żeby się napełnił wodą. Patrzcie, jaką... Jeszcze raz. Patrzcie, jaką pompa ma siłę. Nie będę naciskał strzykawki. Widzicie? Sam wciąga. Sam wciąga. Dobra, dajmy mu jeszcze pobrać tą wodę. Z prądu. Zawsze. No i teraz co? To wiemy, że jest zbiornik, więc wpinamy gościa do wejścia. To wiemy, że jest strzykawka, że jest pompa. Wpinamy gościa do wyjścia. I teraz miejmy nadzieję, on sobie ruszy już normalnie na zbiorniku. No i co? I odpalamy maszynę. Tu w tej chwili świeci się grzanie. Naciśnij pokrętło. Jak widać. Ale gdzieś on łapie jeszcze powietrze. Ciekawe gdzie. Czyżby uszczelka na zbiorniku? Tak też może być. Tak też może być. Dajmy mu się wybuczeć. Skoro tak, no to trzeba go rozebrać dalej, słuchajcie, i sprawdzić, co w trawie piszczy. Chciałem pokazać sam zaparzacz, ale ten ekspres jest w stanie ciężkim, jak się, słuchajcie, okazało. Trochę tu porządku, trochę tutaj posprzątać. Przepływomierz niech zostanie na razie nowy, żeby mieć pewność. Ściągnijmy drugi bok, bo tutaj skądś leje się nam woda. Ewidentnie. Ściągnijmy drugi bok, żeby sprawdzić skąd, słuchajcie. Żeby tu nie było większych problemów, bo ewidentnie jest jakiś wyciek, on gdzieś gubi tą wodę po drodze do pompy. Co jest co najmniej ciekawe. No ale
Za chwileczkę się dowiemy. I już widzimy... To już niewiele brakło. Ja się aż boję, że to zaraz wybuchnie. To tu jest dużo poważniejsza sprawa, słuchajcie. Napompowała pompa, prawda? Dawno nie widziałem, jak to by wybuchło, słuchajcie, bo ja już to przerabiałem, wybuch tych wężyków. Jak to by wybuchło, to huk jest zacny. No ale zobaczcie, no aż wam przybliżę, jaka pięknota. Porządny wężyk. Teraz strach się bać tego dotknąć, słuchajcie. Czyli problem jest... Tu podejrzewam, że przepuszczało już na membranie, bo takiego ciśnienia dostało, aż cud, że tutaj nic się nie wydarzyło. To jest dobrze skonstruowane, elektronika jest osłonięta, no ale powiem wam, niespodzianka. Ten wężyk idzie nam wyłączony z prądu, słuchajcie, grzebiemy dalej. Trzeba spuścić jakoś to ciśnienie, bo tu zaraz będzie taki huk, aż się boję. Ten wężyk idzie do zaworu ceramicznego. Prawdopodobnie, nie pamiętam, zdejmijmy sobie osłonę grzałki. Ona jest tu na zatrzaskach. Jeden. Drugi. Czyli mamy dęba prawdopodobnie albo stojącą grzałkę, albo jeszcze coś innego. No wężyk i tak jest, słuchajcie, do wymiany. Trzeba z niego spuścić powietrze. Kto się nie boi? Bo to będzie huk wody. Ja, słuchajcie, muszę jakoś tak to zrobić, żeby aparatów nie pochlapać. I robimy fajerwerki. Zasłonię tutaj aparat i siebie. Widzicie, co tu się wydarzyło? Dobrze, że zasłoniłem aparat, monitor pochlapany, dajcie mi chwilę, muszę to wytrzeć. Wiecie, musiałem na szybko wytrzeć monitor, żeby mi woda nie spłynęła. No do ramki, tak? Chyba dobrze wytarłem, tak. Wszystko jest ok, wszystko jest pod kontrolą. No i co, słuchajcie? Trzeba to porozpinać. Trzeba to posprawdzać. No i to tak widzicie, właśnie często mnie pytają klienci, czy można się zapisać w kolejkę, bo ja bym przyjechał tego i tego dnia. Jeszcze mi tam wpadła zawleczka, zaraz ją wyciągnę. A tu problem niby z zaparzaczem, ale problem jest głębszy. Też klient nie powiedział mi, jaki tu jest problem, więc się nie spodziewałem. No tu już wszystko jest do wymiany. Gdzie ta zawleczka tam wpadła? Zaraz ją wyciągnę, nieważne. I teraz mamy, czy mamy przelot przez grzałkę? Jak to sprawdzić? Przede wszystkim to muszę tu wytrzeć. Tu wszystko pływa. No wejście mamy tu, wyjście mamy tu, tak? Odpinamy sobie wężyk. Przełączę wam widok. Sorry, nie ten. Przełączę wam widok na taki. Wyostrzmy. Wpinamy ten wężyk celem sprawdzenia, czy w grzałce jest przelot. No bo tego się inaczej nie da zrobić, słuchajcie. Właściwie niepotrzebnie odpiąłem ten wężyk. Na razie mogłem odpiąć całą końcówkę. Prawdopodobnie ten ekspres nie był odkamieniany. Bo jeśli to nie jest... Ja obstawiam, że to jest kamień, ale... Mogę się mylić, słuchajcie. Teraz zaczynamy diagnostykę pod tytułem... czy jest przelot na grzałce. No i co? Myślicie, że jest przelot przez grzałkę? Zaraz się dowiemy. Jak tylko mi się uda nałożyć ten wężyk. Mamy odpowiedź. Kamień. Kamień. Trzeba tą grzałkę wyciągnąć. Trzeba tą grzałkę udrożnić. Ale to, słuchajcie,
zostawimy na inny film. Generalnie mieliście instrukcję, jak wymontować zaparzacz, wyczyścić go sobie, przesmarować i włożyć. Czy zrobię nagranie z udrażniania tej grzałki? Zastanowię się, jeśli tak, to może na środę. No i co? Tyle z mojej strony, słuchajcie. Ten zaparzacz będzie działał, bo on bardzo ciężko chodził, a zaczął chodzić lekko. Chcę, żeby te filmy sobotnie nie były za długie, więc prawdopodobnie dokończymy tą naprawę na bez dubli, albo wam napiszę tutaj w przypiętym komentarzu. Macie jak rozebrać Jurę A7, jak wyjąć zaparzacz. Umyć to go trzeba po prostu umyć w odtłuszczaczu jakimś, psiknąć tam, gdzie pokazałem dzisiaj na filmie. I będzie działać. Partner kanału, przypominam, portal Naprawiaj Nie Wyrzucaj, firma nord.pl. Linki macie w opisie, linki do wszystkich tutaj pokazanych części dzisiaj też wam wrzucę do opisu. Kawa, która stoi tu, polecam. Zielona 85%, arabika 15%, robusta czerwona 60%, arabika 40% robusta. Jeśli chcecie ją zamówić, macie maila teraz na ekranie i w opisie filmu napiszcie do mnie maila, napiszę wam jak to zrobić. Tyle. Chciałem wam pokazać samą naprawę zaparzacza, bo pytacie o to bardzo często, jak ten zaparzacz sobie można we własnym zakresie wyczyścić. No ale okazało się, że nie mam jak pokazać teraz, że to działa, a działa na pewno, bo widzieliście balonik, widzicie. Tak właśnie wygląda serwis. Nie zawsze jesteście w stanie wszystko przewidzieć, nie zawsze jesteście w stanie przewidzieć czasowo, ile to zajmie. No dobra, nie męczę. Miłej soboty życzę, smacznej kawusi, trzymajcie się. Mówił do was Bartek, kanał Coffee Doctor. Dajcie lajka, dajcie suba, pozdrawiam, cześć.